Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qalam alif rahimallahu ta'ala nafa'ana bihi wa fa'alna fid darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Ibadur Rahman. Wa qala Rasulullah ta'ala wa a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Wa ibadur rahmani utai pira-pira kawulane Allah kang sifat Rahman. Penyebutannya pakai ibad, hamba-hamba Allah, orang yang bisa menghambakan diri pada Allah. Alladzina yaiku wong akeh. Ini termasuk sifat madah, sifat pujian. Alladzina rabana wong akeh yamsuna kang padha lumaku sapa alladzina alal ardi ing atase bumi. Masya yamsuna alal ardi ing bumi oleh mlaku tingkae mlaku haunan hale rasa ino, merasa rendah. Wa idza khatabahum lan nalikane ngomongi ngitopi ngomongi ing ladina sapa al jahiluna pira-pira kang bodho. Bodho ada artinya orang-orang yang kadang tidak, cara bicaranya tidak baik, masuk kategori omongannya elek, dicelatu termasuk. Qalu mongko padha ngucap sapa ladina salaman ing salam. Kemudian sebagai kalimat yang memberi arti menuju selamat. Bahasa-bahasa yang selamat, kalimat-kalimat yang menyejukkan. Ya bukan karena, tetapi memang untuk menyelamatkan dirinya. Kadang orang ucap buruk, orang cenderung marah, padahal kemudian dia jawab dengan sesuatu yang membuat marahnya dan sebagainya. Ila akhir surat itu mongko maring akhir surah. Faman mongko disapa wangku askala muskil dadi angel alaihi ngatasi man apa haluhu tingkai man. Fal yu'arrid mongko bedek mentokno, mentokake itu mengarahkan. Sapa wong sapa man nafsahu ing awak dhewe man ala hadil ayati ngatasi iki per ayat. Kalau sikap kita masih membingungkan, ya hanya berkaca saja pada ayat-ayat yang telah kita baca. Yu'arrid itu mentokno itu mengarahkan. Apa aku wis ngono apa durung? Fawujudu jami' hadis sifati mongko te wujude sekabeh iki pira-pira sifat
dari qad aflahal mu'minun dan seterusnya ya. Fa wujudu jami'i sifatin mengkote wujude sekabeh iki pira-pira sifat iku alamatu husnul khuluqi, tanda-tandane husnul khuluq. Wa faqdu jami'iha utai kasepen ketiadaan utai kasepen sekabehi hadis sifat iku alamatu su'il khuluqi, tanda-tandane su'ul khuluq. Wa wujudu ba'diyati wujudi setengah hadis sifat. Wa wujudu ba'diyati wujudi setengah sifat duna badin ora setengah kang meneh. Jadi sebagian nyantol, sebagian tidak nyantol. Ya dulu iku nuduhake apa wujud. Wa wujudu ba'diyati wujudi setengah sifat duna badin ora setengah kang meneh. Ya dulu iku nuduhake apa wujud. Alal ba'di ngete setengah sifat dunal ba'di orang setengah kang meneh. Kok sing bagian ini kok cocok, tapi yang bagian ini tidak cocok ya sini. Ya cocoknya berarti separuh, orang separuh. Bal yastaghil mongko becik ketunggulo. Kalau kita sudah menyadari kekurangan kita, bal yastaghil mongko becik ketunggulo sapa wong bitahsili ma kelawan ngasilake perkara. Bitahsili ma kelawan ngasilake perkara faqadahu kang kasepen ketiadaan sapa wong ing ma. Untuk menghasilkan apa yang belum diperoleh, sifat yang belum ada. Wa hifdzi ma lan ngrekso sifat, wa hifdzi ma lan ngrekso sifat wajadahu kang nemu sapa wong ing ma, menjaga yang sudah diperoleh dan menghasilkan apa yang belum diperoleh. Waqat wasafala temanus nyifati, yang kita orang awam itu umum begitu. Secara khusus ya, kalau kita baca Quran tuh baca ayat-ayat orang yang menerangkan tentang orang-orang kafir, loh kok waduh karaku, kok sifatnya seperti saya. Sementara kalau kita menjelaskan tentang orang mukmin, loh kok tidak sifat saya tidak seperti itu. Nah, ini makanya Quran itu sebagai apa cerminan. Waqat wasafalat menus nifati sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al mukminu ta wong mukmin iku bisifatin tetep kelan pira-pira sifat kathiratin kang akeh. Wa asyaran awe isyarah sapa Kanjeng Nabi. Wa asyara wa isyarah nabi bijamiha kan sekabehane sifat diisyarahi ila mahasinil akhlaki maring pira-pira baguse akhlak. Wa qala mengkodawa sapa Kanjeng Nabi al mukmin yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Al mukmin te wong mukmin tekang aran mukmin ay mukmin kamil. Iku yuhibbu demen sapa mukmin li akhihi kedue to krana dulure mukmin, li akhihi kedue dulure mukmin utawa yuhibbu makna seneng mak ing perkara, yuhibbu kang demen sapa mukmin li nafsi kedue awak dhewe mukmin. Mukmin yang baik adalah dia akan senang untuk saudaranya apa yang dia senang untuk dirinya. Apa yang menimpa, apapun yang menimpa sesama mukmin, dia akan merasa senang sebagaimana terhadap dirinya.
Waqala ndak kanjeng Nabi alaihi salam, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu." Man biasa paling kanal sapa man iku yu'minu iman sapa man ai imanan kamilan. Billahi kana Allah wal yawmil akhir falyukrim mongko becik mulyakno sapa man jarahu ing tanggane man. Sapa sing imane pada Allah dan hari akhir iman yang sempurna hendaklah memuliakan tetangganya. Sehingga umpama ora mulia tetanggane ya iman, tetap iman, tapi iman yang tidak sempurna. Maka dari Nabi mangkana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul mongko becik ngucap sapa man khairon ing bagus. Aul yasmut utawa becik menengo sapa man. Banyak hadis ayat itu banyak yang harus ditakwil. Kalau tidak ada takwilnya, tidak ada keterangannya ya, kita akan salah kalau melihat mengartikan hanya letterlaknya toh. Wa dzakara lana terus Nabi an-nasifatil mu'minina. An-nasifatil mu'minina sak temen pira-pira sifate wong mukmin, hiya sifatil mu'minin. Iku husnul khuluqi baguse pakerti. Waqala maqadar Nabi sallallahu alaihi wasallam akmalul mu'minina utawi sempurnane pira-pira wong mukmin apane imanan. Ini jelas ini. Sempurnane wong mukmin apane imanan, imane paling sempurna ada yang paling sempurna. Ahsanuhum iku luwih bagus-baguse mukminin apane akhlakon akhlake. Al-qaul bil khairi ucapan bagus, al ikramul jar itu termasuk ya akhlak baik, maka semakin sempurna semakin akhlaknya sempurna. Wa qala dawuh Nabi la yahillu ora halal. La yakhillu ora halal lil mukmin kedue wong mukmin kang sempurna. Apa ayusyira yen do isyarah sapa mukmin. Apa ayusyira yen do isyarah sapa mukmin ila akhihi maring dulure mukmin, dulur sesama mukmin. Kan malah di sini malah bisa jadi termasuk walaupun para non muslim saudara kan bisa saudara nasab, bisa saudara seagama. Kalau dikontakkan dengan hadis-hadis lain kadang-kadang ya bisa saudara walaupun non muslim dalam hal masalah doa ya. Isyara ilahi maring dulure muslim binadratin kan peninggal tu'dihi kang nglarakake apa nadroh ing akhihi. Binadratin kan peninggal pandangan nadroh ya. Nadroh iki makna Pak Latun Masdar ya Masdar Marroh. Sekali pandangan ini juga boleh. Sekali pandangan yang menyakitkan. Tapi kalau nidroh dengan cara pandang yang menyakitkan. Fi'latun wa fa'latun li hayatin imaratin kajalsa wa fi'latun li hayatin kajalsa. Kalau masdar nidroh kan berarti cara tingkahin delok. Cara pandang yang menyakitkan atau nadroh ya sekali pandangan yang menyakitkan. Itu menunjukkan sithik wae nglarani ora kena maksudnya itu. Kayak nadroh. Nah nadroh dengan cara pandang yang menyakitkan. Tu'dihi kang nglarakake apa nadroh ing akhi. Wong kalan Rasul alaihi salam, makanya Nabi alaihi salam la yakhillu ora halal muslimin kedua muslim apa ayu rawi'a yen to medeni metikake membuat takut sapa muslim muslimat ing muslim liya termasuk ngagar pedang
Ayo, walaupun dengan Allah Akbar, orang lain takut, itu sama. Tidak boleh orang Muslim menakut-nakuti saudara sesama Muslim. Kadang-kadang dulu kok yo, wong-wong ngono ki ya ora ora hadis ki, ora tahu ora keterangan niki. Hadis-hadis macam ini banyak sebenarnya. Oh iya ora tinggu kok sing galak-galak. Galak-galak. Wa qala dasbaqan Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna ma yatajalasu angin pesine lelungguan. Saling saling duduk berdampingan. Al mutajalisani sapa wong kang lungguh loro. Inna ma yatajalasu angin saling lelungguan sapa al mutajalisani wong kang lelungguan loro. Ketika dua orang sudah duduk bersama, bi amanatillahi kelawan amanat Allah azza wa jalla, azza maulya Allah wa jalla maulakum sapa Allah. Ya wong nek jagong itu dia memegang amanat istilahnya. Fala yakhillu mungkara halal li ahadima kedue salah suwijine mutajalisaini, bagi salah satu orang yang duduk berdua itu tidak boleh opo ayyuf syia. Orang halal opo ayyuf syia yang tong masyhurake atau nyebarake sapa ahad li ala akhihi ing atase dulure ahad, ala itu melarat yang berisiko pada saudaranya ahad, nyebarake maing perkara yakrahuhu kang sengit kang ora seneng sapa akhihi ing ma. Maksudnya dua orang Muslim duduk bersama, masih ngobrol. Nah yang diobrolkan itu jangan sampai keluar yang sekiranya temannya itu tidak suka dengan apa yang diomongkan itu menjadi amanat. Masalah dosa, ngomong ke liya, malah diadu-adu, diomong ke rono ben kono panas. Kowe mau diomong ke kae si A, ya tambah meneh. Namam itu namanya. Layat khurul jannah namamun. Ora bakal mlebu swarga wong sing tukang adu-adu. Jadi memindahkan ucapan buruk untuk memprovokasi, membuat panas suasana. Ya umpama ada hal yang lain, diam saja. Masalah orang temannya itu tidak suka dengan yang lain, ya biar aja. Orang punya amal sendiri-sendiri. Jadi kita itu jangan senang ngurus kepentingan orang lain. Kita harus kepentingan diri sendiri. Kalau punya keluarga, punya diri sendiri, keluarga sendiri. Orang lain tidak usah. Kita bisa mengingatkan ya bagaimana ada kesempatan dan dengan cara yang baik, monggo. Tapi tidak ada kesempatan dan tidak bisa dengan cara baik, tidak usah. Itu malah jadi masalah. Umakke, nah orang kang raiso itu nggak no. Wa aula mau tailih utama utain perkara. Wa aula mau tailih utama utain perkara jumtahanu kang den coba bilan ma apa utawa den diuji dicoba bilan ma apa husnul khuluqi bagusnya pakerti hanya untuk menuju husnul khuluq, hal yang sangat dianggap utama itu adalah as-sabru, yaitu as-sabar. Sabar alal adza ing atase piloro. Disakiti orang, disakiti teman. Jadi satu hal utama yang kadang kita diuji hal semacam itu, Mas. Wahtimalul jafai lan nanggung wangkot itu jafa itu perilaku kasar. Jadi nanggung
perilaku kasar orang lain, perilaku buruk orang lain. Waqat ruwiya mengketemu den riwayatake apa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana ana sapa rasul yoman dalam siji dina iku yamsi tindak sapa nabi tindak jalan wa ma'hulan iku sartane nabi Anasun te sahabat Anas bersama beliau sahabat Anas fa adrakahu mongko metu ing nabi sapa Arabi wong dusun wong gurun, orang yang tidak terpelajar gambaran Arabi. Fajadzabahu mongko narik sapa Arabi Fajadzabahu mongko narik sapa Arabi ing Kanjeng Nabi. Jadban kan narik syadidan kang banget kang keras. Wa kana ana iku alaihi Nabi apa burdun selendang lurik Najroniun kang basa Najroni. Selendang Najrani yang lurik ghalidul hasyati kang kandel pinggiri. Akhirnya selendangnya ditarik. Waqalan dawu sapa Anasun Anas sahabat Anas radhiyallahu an hatta nazartu hingga ningali ingsun ila unuqi Rasulillah maring gulune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam qad asarat hale temen wis ngelabet membekas fihi dalam unuk membekas pada leher beliau apa hasyatul burdi pinggiri selendang atau pinggiri selendang layar ridak burdun kemul jelek min syiddati jadbihi saking bangete narike Arabi saking banget narike Arabi ditarik sampai pingget memerah. Faqala mengucap sapa Arabi ya Muhammad ya Muhammad. Wong Arabi ini ra duwe tata krama. Anjen Nabi tentang asmane. Habli mimalillahi ladzi indaka. Hab awe sira limare ingsun mimalillahi saking bondone pangeran. Alladzi rupane mal indaka kang ana sanding sira. Ki bondone pangeran sing mau gawa kek aku. Wah tarik surik. Faltafata mongko noleh sapa kanjeng faltafata mongko noleh ilaihi maring Arabi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh noleh wa dhikalan guyu sapa Nabi. Beliau masih senyum saja. Suma amara mongko perintah sapa Nabi bi'iqtaihi kalan ngwehi Arabi. Wis nokekno kemule selendang iki. Nah dhewe jotos lah. Masih kalah gede wanita tandangi. Urusan kalah memburi pokoknya wanita. Jadi tidak bisa perilaku Nabi itu ya ono kan piye. Walamma aktsarat lan nalikane wis ngekehake memperbanyak sapa Quraisyun wong Quraisy idaahu ing nglarake Kanjeng Nabi. Ketika orang Quraisy sudah banyak menyakiti Nabi, qala dawu sapa Nabi, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma ighfir mugi ngapura panjenengan ya Allah liqaumi maring kaum ingsun. Fa innahum karena sak temene mongko sak temene kaum iku la ya'lamun ora padha ngerti. Mereka tidak tahu. Maka ketika ceritanya Nabi ketika perang Badar kan banyak ada 70 orang tawan perang orang kafir yang ditawan orang Islam yang mati 70 yang ditawan 70 kan Nabi ya bahasanya minta pendapat lah.
Ada sahabat Abu Bakar, sahabat Abu Bakar. Menggumu ki tawanan-tawanan ki. Tawanan iku nggih dulure jenengan. Orang Mekah yang berperang dalam perang Badar kan banyak yang masih famili semua itu. Ya dengan Nabi, dengan sahabat Nabi kan waktu hijrah kan bapaknya mangkat hijrah, anaknya ra melu. Tapi ketika perang ketemu Nabi hijrah, termasuk di antara ada sahabat Abbas, paman Nabi sendiri. Itu yang ditawan waktu itu. Itu saudara-saudara jenengan pun diampuni saja. Suruh mereka tebus apa. Kalau yang mampu kan akhirnya kan diantaranya kan yang mampu, yang pandai dalam mengajar, pandai dalam apa menulis, baca tulis disuruh ngajar orang anak-anak orang-orang Muslim. Butuh pendidikan. Tapi ketika tanya pada sahabat Umar, menggumu gimana ya sahabat Umar? Wah, mereka itu dulu juga menyakiti jenengan, saya gitu mentawan bunuh saja. Sahabat Umar. Tetapi beri isyarat perumpamaan sahabat Abu Bakar dengan sahabat Umar itu sama seperti perumpamaan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kan lembut. Ini inta filahum wa innahum ibaduk wa in intu adhibhum fa innahum ibaduk wa inta filahum fa innaka ghafur. Nabi Ibrahim kan itu dengan umatnya. Dan mereka itu kan hamba engkau ya Allah. Kalau engkau mau siksa, mereka kan hamba-hamba engkau. Tapi kalau engkau mau mengampuni, engkau kan maha pengampun. Jadi lunak Nabi Ibrahim. Tapi masalah Umar, sama salin Nuhin, digambarkan Nabi sahabat Umar itu sebagai Nabi Nuh. Nabi Nuh kan termasuk Nabi sing tegas. Rabbila tadzar alal ardi minal kafirin. Pun Gusti wong kafir wis pateni mawon kabeh. Maka dua anak-anak paling anak ayus ingkar kali jenengan pateni mawon. Saya Nabi Nuh. Nah, kalau cara ceritanya guyone wong ahli-ahli tasawuf tadi. Kenapa Nabi Muhammad ketika dalam Isra Mi'raj tidak ketemu nabi-nabi ya ada. Padahal di antara Nabi Nuh itu termasuk di antara Nabi Ulul Azmi itu. Kok tidak nampak di sana? Karena bido dalar, bido jalur. Nabi Nuh ngomong keras. Nabi Muhammad kan Nabi yang sangat rahmatan lil alamin. Orang ketemu Nabi Nuh. Jadi Ukiya dan cerita apa anal Ahnaf bin Qais dan sakmene Ahnaf bin Qais. Kila iku den aturake lahu maring Ahnaf. Ditanyakan pada Ahnaf bin Qais. Ini seorang ulama. Mimman ta'alam tal-khilma, mimman saking sapa ta'alam ta belajar sira al-khilma ing aris lembah manah. Penyantun. Kamu kok sikapnya sangat penyantun sekali, kamu belajar dari mana? Faqala mongko jawab sapa Ahnaf. Min Qais bin Asim, saking Qais bin Asim. Qais itu mungkin bapaknya mungkin. Pak Ahnaf bin Qais kok Qais bin Asim. Belajar dari bapaknya. Qila lahu wa ma balagha min khilmihi. Qila dan ucapake lahu mari Ahnaf. Tanyakan lagi padanya, wa ma balagha mau apa iku balagha tu mengko apa min khilmihi saking arise Qais bin Asim. Apa yang kau terima, yang kau peroleh dari sifat arisnya Qais bin Asim. Nah, bapakmu ya, kalau bapaknya ya, bapakmu piye kowe sama tiru sondi, tiru nirumu sokondine. Qala Daus Ahnaf, bainama dalam waktu suci huwa utawi Qais bin Asim. Satu saat huwa te Qais bin Asim iku jalisun wong kang lungguh widarihi dalam omahe Qais bin Asim. It atathu nuri teko ing Qais bin Asim.
sapa jariyatun wadon jariyah budak wadon lahu kedue Qais budak wanitanya Qais datang bisufudin kawan nggawa panggangan wesi panggangan untuk membakar sate mungkin besar itu gowo panggangan besi alaihi kang iku ing atase sufud syawaun utawi mawa bara api ail jamru bahwa panggangan besi yang ada bara apinya mungkin arep bakar sate, bakar daging. Fasakoto mengko tiba ternyata jatuh apa sufut min yadiha saking tangane jariyah. Merucut dibawa merucut lepas. Fawaqa mongko nibali apa mengkono sufut nibali ala benin ing atase anak lanang lahu keduwene Qais. Juragane anake majikane anak kecil kejatuhan panggangan besi yang ada bara apinya alap ning lanang lahu kedue Qais sohirin kang cilik pamata mengko mati sapa ibnun sampai anaknya meninggal anaknya majikannya pada isyat mengko bingung susah pada isyat mengko bingung atau susah sepal jariyah itu jariyah budak perempuan tadi susah bingung. Faqala mongko dawuh sapa Qais bin Asim ternyata bapaknya anak itu bilang la rawa alaiki anti khuratun wasilah. La rawa ora ana wedi ku mujud wis rasa wedi ora ana wedi-wedinan. Rasa wedi alaiki ngatasi sira. La rawa ora ana wedi ku mujud alaiki ngatasi sira anti te sira iku khuratun merdeka liwasilah kita karena Allah taala. Wis rasa wedi. Wis saiki ke merdeka rono. Perlu dimerdekakan. Memerdekakan kan ya suatu sifat yang luar biasa. Wis nglarang mateni ndadekno mateni anake malah dimerdekakno. Kalau bukan sudah punya akhlakul karimah yang tinggi ya tidak mungkin. Warwiyalan dene watake apa analian zat Sayyidina Ali karramallahu wajhah karena mulyake Allah subhanahu wa ta'ala wajah Sayyidina Ali da'a apa sing dene watake analian iku da'a undang sahabat Ali undang gulaman ing punakawan to ing budak lanang budak nom sing lanang falam yujibu mongko ora jawabi orang jawabi orang gatekno orang nyembadani sapa hulam ing Ali padaahu mongko mengundang sapa Ali ing hulam diundang meneh salian ing dalam ambal ping pindho wasalisan ambal ping telu diundang he fulan hulam dalam yujibu mongko ora jawabi sapa hulam ing Ali pakoma mongko jumeneng sapa Ali ngadeg sapa Ali ilaihi madhep maring hulam parani waraahu mongko ningali sapa Ali ing gulam ditingali mutajian hale turun lekan-lekan dundang ora moro malah lekan-lekan faqala mongko dawuh sapa Ali ama sami ta ya gulam ama sami ta ana ta ora krungu sira ya gulam gulam apa wakmu ora krungu tak undang qala bala nggih krungu qala dawuh sapa Ali fama hamalaka ala tarki ijabati pamang mengkuti apa suwi-wijiku hamalaka ngelemake apa mak sira ngelemake mendorong apa yang mendorongmu ala tarki ijabati ngasih ninggal nuruti aku ninggal manut aku apa sing mendorongmu kok ora gelem nuruti undang aku qala ngucap sapa ulam aman ingsun uku bataka ing hukuman sira bataka asal tu mongko males-males ingsun kalau males-malesan wong saya tahu kalau Anda tidak akan marah dengan saya kalau Anda sangat baik biar saya malas-malasan saja Faqala mongko dawuh sapa Ali imdi wis nerusno sira fa anti ta sira iku khurun merdeka liwajillahi krana
ridho Allah taala. Wis saiki merdeka kono. Oh, wis ora lunga. Dadi ora apik kaya ngono. Qalat nang dawu lan ngucap sapa imratun wadon limalikin maring Malik. Limalik ibn Dinar maring Malik bin Dinar rahimahullah taala. Ada seorang wanita ngomong sama Malik bin Dinar, seorang terkenal al-auliya. Ya murai, hei wong kang ahli riya. Wahai orang yang sok riya. Dune ngono piye? Pakola moko jawab sapa Malik bin Dinar. Ya hadhihi wajat ismi alladhi adallahu al-Basrah. Ya hadhihi iki wong wadon, wong wadon. Wajati wis nemu sira ismi ing jeneng ingsun. Alladhi rupane jeneng adallahu kang wis kelangan ing ladhi sapa ahlul Basrati ahli Basrah. Wah awak wis nemokke jenengku. Sing goleki kelingan wong ahli Basrah. Wis ketemu. Artine ya ngelengke nek aku yo wong ahli riya. Tidak sakit hati ya. Fahadi mongko iki kabeh iku nufusun pira-pira jiwa, pira-pira nafsu jiwa. Qad udhullilat kan temenus den inake apa nufus. Dinake biriyadati kelawan latihan, ditempa latihan. Fakta dalat mongko dadi seimbang atau dadi adil, dadi tengah-tengah apa akhlakuha, akhlake nufus. Nah, kadang-kadang kita itu sok banyak tidak merasa ya sebetulnya apa riyadhah itu juga tidak harus mengadakan secara khusus ya, bisa juga lah misalkan aku niat mondok arep melatih nafsuku. Tapi bisa jadi di tengah masyarakat juga kita bisa berlatih semacam itu. Tapi kadang-kadang kita tidak pernah apa. Jadi karena ya memang perlu namanya ilmu itu supaya kita kadang-kadang bisa memanfaatkan dalam situasi apapun. Seperti kemarin itu ya. Di antara guru kita adalah di antara yang bisa kita ambil sebagai guru adalah kita bagaimana kita dalam interaksi dengan masyarakat. Itu semua itu diambil pelajaran. Kadang-kadang kita tidak mengambil pelajaran, ada kalanya karena kita tidak tahu, ada kalanya yo kadang wis tahu ngerti tapi tidak sadar. Tidak sadar. Ya kadang-kadang saya pernah itu ada tanya kok begini-begini, jawabannya kok kadang lucu. Dan lucu itu artinya tidak nyambung dengan apa? Dengan hal-hal yang berkaitan dengan apa itu? Riyadhatin nufus ini, melatih jiwa. Ya makanya ada namanya dalam teori sekarang ini kan ada apa? Kepekaan apa? Kepekaan rasa, kepekaan apa jenenge iki istilahnya IQ ono SQ macam-macam itu kan kepekaan sosial, kepekaan sisi keagamaan itu butuh, itu dalam siap apapun gerakan tiap ucapan itu mestinya kita giring ke sana supaya kita kepekaan itu semakin lama semakin kuat. Tapi kalau tidak kuat ya dianggap semua itu ya kula syai'in ala bihaus. Segala sesuatu wis biasa, ngono kuwi biasa. Wa nuqiyat lan dem bersihake apa mengkono nufus minal ghasyi saking bawur ngawur sikap maupun ucapan ngawur wal ghilli lan unak-unak wal khikti lan tegese unak-unak. Oh nuqiyat fa'ilin buri naibul fa'ilin buri nuqiyat dan bersihake minal ghasyi wal ghilli wal khikti apa bawatinuha
apa bawatinuha pira-pira batine nufus. Secara zahir kita melihat sisi zahir, secara batin juga kita bersihkan. Fa asmarat mongko aweh woh memberi buah apa mengkono riyadhah pelatihan dengan mensucikan diri batin dan sebagainya untuk tangkiyah pembersihan nguwahake memberi buah ar-ridho ing ridho bikul lima kelan saben-saben perkara meridhoi apapun qaddarahu kang wis mesti ing ma Allahu subhanahu wa ta'ala apapun yang ditetapkan Allah ta'ala la wa huwa tawi ar-ridho bikul lima qaddarahu Allah meridhoi apa yang ditentukan Allah iku muntaha husnul khuluqi katoke itu puncak husnul khuluq. Jadi ikhtiarnya itu juga ada. Ya kan dengan orang ini ternyata kok begini, oh ya memang Allah menghendaki begitu. Sudah selesai. Kejadian yang ada itu tidak lepas dari qadha qadar Allah Ta'ala. Paman mongkoti sapa ning lam yusodif ora metuki orang ngepasi min nafsi saking awak dhewe man ora ngepasi hadil alamati ing iki pira-pira alamat pira-pira tondo yo falayam bagi mongko ora sayuk yo apa ayat taro yen to kebujuk sapa wong apa ayat taro yen to kebujuk sapa wong binafsikan awak dhewe ne wong kaya dunu mongko nyono sapa wong pihak kelawan nafsihi pihak kelawan nafsihi nyono husnal khuluqi ing bagusé pakerti. Bicara wong ya. Ana wong ngomong karo kancane, ngomong ke kancane si A. Terus juga ndak ngono. Wah, rumasane kan wis sikap baik memberitahu temannya padahal adu-adu. Padahal itu provokator. Jadi kita kadang-kadang sok karena ndak kepekaan itu udah kering sekarang. Udah kering. Apalagi namanya apa sifat-sifat hati macam riya, ujub ya. Makanya Nabi dalam satu ketika dalam satu riwayat pernah jalan-jalan ketika melihat ada seorang yang di kuburan nangis, bukan Nabi, sahabat Abu Bakar kalau saya melihat seorang menangis di kuburan. Kenapa nangis di kuburan? Tidak nangis yang dalam kuburan. Saya itu masih terngiang-ngiang dawuh kata Nabi. Jadi orang yang ojo lali tiap hari itu baca Allahumma inni a'udzubika an usyrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lam. Ya Allah, aku mohon perlindungan darimu dari kemusyrikan yang aku sadari, dan aku mohon maaf, mohon ampun dari kemusyrikan yang tidak aku sadari. Kemusyrikan itu diantaranya adalah bentuk ujub, takabur, riya. Itu kita mohon perlindungan, karena Nabi menggambarkan semua itu kan seperti digambarkan Nabi kesombongan, riya itu kan digambarkan apa? Ada semut hitam yang berjalan di atas batu hitam pada saat malam gelap gulita, dan saat itu hujan hujan turun dengan derasnya. Tambah peteng, kondisinya semutnya ireng sisan. Terus sahabat tahu, kalau begitu siapa yang bisa tahu kalau itu ada semut hitam yang merangkak itu? Artinya hampir setiap orang kan
tidak akan menyadari hal itu. Itulah maka bagaimana kita bisa selamat dari sifat riya, sifat ujub yang sedemikian samarnya itu. Makanya kita ya bisa saja. Bisanya apa? Ya kita mohon perlindungan pada Allah. Karena Allah yang maha mengetahui dan Allah yang bisa menyelamatkan kita. Itu makanya lewat doa. Allahumma inni a'udzubika an usyrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Ya Allah, aku mohon perlindungan darimu dari kemusyrikan yang aku sadari, dan aku mohon ampunan darimu dari kemusyrikan yang tidak aku sadari. Itu lama-lama cara uang nanti kita diberi kepekaan rasa. Oh, nak ngene iki kuwi termasuk pamer. Nak ngene iki termasuk ya minimal kan ada tahapan-tahapan. Semakin kita kuat semakin baik. Karena amal itu butuh akhirnya ulama hampir sepakat lah. Jadi amal itu butuhkan keikhlasan, itu hampir sepakat. Ya keikhlasan kan ya ternyata juga semacam itu. Bal yang bangi balik sayukyo. Sebaiknya apa ayah stagila yang tak ketunggul sapa wong. Ketika orang tidak bisa mendapatkan dirinya sifat-sifat yang dimaksud, jangan terlalu pede lah, ayat tarabinafsi fayadhunnu biha khudal khuluq. Jangan terlalu pede maksudnya. Bal yang bagi barik sayukyo, sebaiknya apa ayah stagila yang tak ketunggul sapa wong birriyadati kelawan riyadhah. Melatih diri wal mujahadati dan bersungguh-sungguh. Jangan terlalu pede. Ila ayyabluqa tumeka maring yen to tumeka sapa wong sampai dia mencapai darajata husnil khuluqi ing derajate husnil khuluq. Sampai benar-benar dia sampai pada tingkat husnul khuluq. Fa innaha karena sak temene darajatu husnil khuluq, derajat baiknya akhlak iku darajatun derajat rafi'atun kang luhur yang tinggi. La yanaluha kang orang merkoleh ing darajat, la yanaluha kang orang merkoleh ing darajat sapa illal muqarrabuna angin pira-pira wong kang den cepakake den parakake dening Allah taala. Orang-orang yang didekatkan Allah, didekatkan kepada Allah. Wasiddiquna lan pira-pira wong kang temen babu tarik riyadhus sibyan Allah.